L'Autopopo reste un club d'exception et de caractère. La formation de Grand Popo a confirmé son statut ce 13 mars 2024 en allant dominer Banigansé dans son jardin où il est resté invincible jusqu'à l'arrivée des Lotto Boys. Dans ce match captivant de l'acte 7 du championnat national, disputé sous une température caniculaire avoisinant les 43 degrés, le champion du Bénin 2021 surclasse son adversaire du jour. Dès le coup d'envoi, les Lotto Boys imposent leur rythme et ouvrent le score dès la 6e minute grâce à Joe Busugu qui a converti un centre de Rodrick Fassino. Une ouverture rapide du score qui refroidit tout le stade sauf l'équipe de Banigansé qui va revenir dans la partie en égalisant à la 38e minute. La parité rétablie, les deux formations iront à la pause sur un score d'un but partout. De retour des vestiaires, l'Autopopo prendra une fois encore les devants, orchestrant des attaques pour mettre à mal la défense de Banigansé. Sur une passe inspirée de Manimé, Taiwo Olatilu adresse un centre décisif à Zakiou Abdoulaye. L'ailier donne l'avantage aux Lotto Boys à la 57e minute. Malgré les tentatives des locaux pour revenir dans le match, la solide défense de l'Autopopo a maintenu son emprise jusqu'à la dernière minute de jeu où l'Autopopo a scellé sa victoire. Bienvenue Vinou, entrée en jeu, va inscrire un doublé. D'abord à la 81e minute sur une frappe limpide et imparable pour le gardien, l'attaquant de l'Autopopo porte ainsi le score à 1-3. Sur un service de Gaston Ngouédia à la 88e, le Lotto Boy, déjà buteur face aux requins de l'Atlantique, va marquer le 4e but, tuant ainsi toutes les chances des chasseurs d'éléphants de revenir au score. Grâce à cette performance éblouissante, l'Autopopo maintient sa position en tête du classement avec 17 points. Le club de la cité balnéaire continue son périple dans la partie septentrionale du pays pour affronter Cavalier de Niki lors de la 8e journée avec l'intention de poursuivre sa série de victoires et ainsi consolider sa position de leader incontesté de la Super League Pro. L'Autopopo, un pour tous, tous pour un.